Mata upu e fase fulu valu. Ua o ina i Israelu ona o le pepelo ma le ifo i tupua. Whaalongo mai ia i le nei mea o taule a ingo Iakopo. O e ua ingoa i le ingo Israelu. Ma ua la toua atu na i le vai o Yuta. O e tautou i le suafo Jehova. Ma tautau atu i le atua o Israelu. Ae leo le whaamaoni ma le ami o tonu. Awai ngoa ai i lātou i le aipa ia. Ma lātou whaalango i le atua o Israelu. O Jehova o au lo na suafa. Na ufaalia mea mua talu ana mua. Wo o atu ia mea ai lo ngutu. Na ofa ai lo atu ai. Wo fafua sei o na ofa ia. Ma ua tau nuu lava. Awana o iloa ua fina uvale lava oe. Ma lo ua, o le ua ua mea lea. Ma lo mua ulu, o le apa me mea lea. O le mea lea na ufaali atua ia mea ia te oe talu ana mua. Na ufa ilo ia te oe a o le i o mai. Ina nei e fayane. Ua faya ia mea e la utupua. Ua pule ai fo i la utupua ua taa ma la utupua ua mea. Ua e whaalongo ai. Inawa ai ia ina mea uma. A o outou. Tau te le whaalia ea. E afua mai nei ona po te whailoa ai ia te oe o mea fou. O mea lilo fo i sa e le iloa. Ua whaia nei lava ia mea. Ai le o ana mua. A o le io o i le aso nei e te le i whaalongo ai. Ina nei e whaiane. Whauta na e iloa lava ia mea. E moni, ua e le whaalongo. E moni, ua e le iloa. E moni, talua na mua, ua lewa i mai o utalinga. A wana o iloa e te matua mio wha ole ole. Na ingoa oe, o le fau vale, talu ina whanau mai. O te whaatua toa o na olo uingoa. O te taofi fo ilo uita ia te oe o na olo uvi inga. Ina nei o wha umatia oe. Whauta, ua o wha te ale o taota ia te oe. Aile pei o le a rio. Ua o filifilia oe le o ngā umu o iai le pōpua ngā. O na o au. O na o au lava. O te whaia. A wape whape whea. O na whaanga fua ina lo uingoa. O lo mamalu foi. O te lea vatua le i se tasi. Whalongo mai ia te au. Iakopo e. O oe foi Israelu le na ovala awina. O au lava ia. O au lava le mua. O au foi le muli. O lo ulima foi na whaavai na ile lalolangi. Ma lo ulima matau. Na folasi aile langi. O te vala au ia te ilantou. O na lantou tutu whaatasi mai lea. Ia whaapotopoto mai o tau malava. Mai o tau whaalongo mai. O ai ea so lantou. Na ia whaalia mai nei mea. Ua alofa Jehova ia te ia. Na te whaialo na fina ngalo i Papelonia. E o foilo na lima i Kaletaia. O au lava. Na au whai atu. Na o wala au ina foi o ia. Na o au maia o ia. E manuia fo ilo na ala. Whaalata mai ia te au. Iau tau whaalongo mai le nei mea. Talu mai le a matanga. O te lei tau tala whaalilo lilo. Talu ono iai o le mea. Na o iai o au. O le nei foi. O le ali o Jehova. Na ia au ina mai au. Malo na nganga. O lo whapeo na whetala i mai o Jehova. O le na whaatawina oe. O le pa ia o Israel. O au o Jehova. O lo watua. O lo ao ia te oe i mea o ngā. O lo taita ina oe i le ala e te ui ai. Ana wai mai o utalinga ia upoloa inga. Pa ua tusa ma se vai tafe lo manuia. Malaua mia tonu. E tusa le ma pea o le sami. Pa ua peo le one lau whanau. Ma e tutupu mai i lo manava. E peo lo na manava. E leva vai e se ina.
ma le whanoia lo na ingoa ai o uluma. Ia utou o ese I Papelonia. Ia sosola ese ia kaletaia ma le taalili o le alanga fia. Ia utou whaali atu. Ia whailo atu le nei mea. Ia whao atu ai le tulu ingo le lalolangi. Ia utou whai atu ai. Ua whatawina Iehova o lana au no Iakopo. Sa lantou le fie inu una umatina ia avea ai I lantou. Na ia whaatafe mai le vai mai le papa mo I lantou. Na ia vaea le papa. O na tafe mai ai leo le vai. Ua feta lai mai Iehova. E le aise file mu I e a mi o le anga.